ja tu powiedzieć, że z moi omy istny Räuber i Gist. Czerwono fryza moi wszystko chce wiedzieć, jak idzie w mini to jest jeden gwizd. Normalno babcia to siedzi se w domach, pekluje beret, bawi wnuki i czyś. Lecz takie rzeczy to nie moja oma, bo bardzo trendy ona kobieta jest. A moja oma mnie usiedzi w domach, zasiumkaś niesie i zasiumkaś gną. Mozypci ziary, a dursz trzymie Roma i jak na oma figura mo fest. Nie jeden Karlus się za nią obejrzy, nie jeden starzyk ślub na niamo. Oma odprawio wszystkich dopiero na, choć upy nie ma już 20 lat. To ona dursz jest jego wierno żona. Nie zrobisz nic, choćbyś nie wiem jak chciał. Było tak razu pewnego, przystojny amant uma poderwać chciał. Szpanował przed nią hopa fest wytwornego, o Silbergebis i goldketa miał. Złoty hopeczku mój, pa domu oma, wielce mi sprzyja ten twój urok i gest. Choć tak napinasz się jak batka goma, to jo za staro na te pierdoły jest. Ta moja oma mnie usiedzi w domach, zasiumkaś niesie i zasiumkaś gną. Mozypci ziary, a dursz trzymie Roma i jak na oma figura mo fest. Nie jeden Karlus się za nią obejrzy, nie jeden starzyk ślub na niamo. Oma odprawio wszystkich dopiero na, choć upy nie ma już 20 lat. To ona dursz jest jego wierno żona. Nie zrobisz nic, choćbyś nie wiem jak chciał. Odprawio wszystkich dopiero na, choć upy nie ma już 20 lat. Komu na dursz jest jego wierno żona. Nie zrobisz nic, choćbyś nie wiem jak chciał.